Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ Nuer English basic phrase kiɛ do̱o̱p rieni. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ do̱o̱p rieni thok English kɛnɛ thok Nuɛri. Thiec nhiam gua̱a̱th ɛmɛ ca lar ɣöö nɛnɛ, what are you waiting for? What are you waiting for? Ɛŋu mi lipi? Di lar ni ɛŋu mi lipi kiɛ ɛŋu mi lipi? Ɛŋu mi lipi mɛ lotdɛ, what are you waiting for? Jɛn nhiam. Rɛw dɔ gua̱a̱th ɛmɛ, di loc di my brother. Dä maar. Ci bath cɛ jɛny. Di lar nɔ. Di lar liepɛ ni dä maar. I'm waiting for my brother, the bus is late. Kiɛ di cu loc di dä maar, my brother. Ci bath cɛ jɛny. What are you waiting for? Ɛŋu mi lipi? I'm waiting for my brother, the bus is late. Kiɛ di thiec ni ɛŋu mi lipi? Di lar ni liepɛ ni dä maar, ci bath cɛ jɛny. Dä maar, ci bath cɛ jɛny. Ɛnɔnɔ. Ko mi thiec kɛ ji̱n ciaŋ, ci jɛ cua wi̱i̱ kä mɛ nhiam ca loc jɛ. Dɔ̱ŋ di ci yokon ɛŋu mi lipi? Di lar jɛ dä maar, ci bath cɛ jɛny. Simply di lar nɔnɔ, my brother, the bus is late. Ɛnɔnɔ. Diɔ̱ɔ̱diɛn, are you going now? Are you going now? Mi thiec kɛ ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ, are you going now? Are you going now? Kä ji̱n wi̱i̱ ɛn täämɛ. Wi̱i̱ ɛn täämɛ kiɛ wi̱i̱ ɛn täämɛ. Can mi laŋ täämɛ. Wi̱i̱ ɛn täämɛ ɛ thiec. Kä ji̱n wi̱i̱ ɛn täämɛ, are you going now? Di thiec ɛnɔ. Are you going now? Kä ji̱n wi̱i̱ ɛn täämɛ. Yes, in a minute. Dɔ̱ŋ di lar ɛ rɛy minit ni, ɛnɔnɔ, rɛy minit ni. Mi nyuɔ̱n nhɔk bi jiɛn, yes, in a minute, rɛy minit ni. Di loc ɛnɔnɔ. Are you going now? Yes, in a minute. Kä ji̱n wi̱i̱ ɛn täämɛ, rɛy minit ni. Di loc ɛnɔnɔ. Do you need help? Do you need help? Kä ji̱n go̱o̱ri luäk. Dɔ̱ŋ dee la thiec ɛnɔ. Kä ji̱n go̱o̱ri luäk. Do you need help? Ji̱n go̱o̱ri luäk ko a thiec ɛn ɛmɛn. Kä ji̱n go̱o̱ri luäk. Di loc di, no, thanks. Ɛ ci lɔcdä tɛth. A di loc ɛnɔnɔ. Ɛ ci lɔcdä tɛth. No, thanks. Ɛ ci lɔcdä tɛth. Cɛn luäk go̱r. I do not need help. Di lar nɔ. Do you need help? Di lar di, kä ji̱n go̱o̱ri luäk. No, thanks. Di lar ɛ ci lɔcdä tɛth. Di lar nɔnɔ. Mɛr diɛn gua̱th mɛ bɛ la thiecɛ dɔ̱diɛn mɛ. Are you very late? Are you very late? Ɛnɔ. Kä ji̱n ci jɛny. Kä ji̱n ci jɛny. Are you very late? Are you very late? Kä ji̱n ci jɛny. Kɛ dɔ̱ŋ mi pɛth diɛwä jɛ, dɔ̱ŋ pɛth. Dee i̱ jiök ɛn ɣöö kä ji̱n ci jɛny. Di lar di, just a little. Just a little. Just a little. Cä jɛny ɛ mɛth. Ɛ mɛth, di lar nɔnɔ ɛ mɛth nɔnɔ. Kiɛ kä mi tɔt. Ɛ mɛth. Kiɛ di lar kä mi tɔt, just a little. Kä ji̱n ci jɛny ɛ mɛth kä mi tɔt. Are you very late? Just a little. Deri loc inɔnɔ. Mɛr diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, will you wait long? Will you wait long? Inɔnɔ. Mi a jiök, will you wait long? Kä ji̱n bi liɛp, cuali liɛp nɔmɔ wait. Kä ji̱n bi liɛp kɛ gua̱a̱th mi bär. Kɛ gua̱a̱th mi bär. Kä ji̱n bi liɛp kɛ gua̱a̱th mi bär. Will you wait long? Kä ji̱n bi liɛp kɛ gua̱a̱th mi bär mi ca ji̱ thiec dɔ̱ŋ ti cuŋ kä liip raan. Di lar yes, sometime. Tha̱a̱ŋ guäthni. Tha̱a̱ŋ guäthni. Dɔ̱ŋ deri jɛny di lar tha̱a̱ŋ guäthni. Tha̱a̱ŋ guäthni. Tha̱a̱ŋ guäthni. Tha̱a̱ŋ guäthni. Dee kɔn a kɛl dee kɔn woc dee duɔ̱n tha̱a̱ŋ guäthni. Tha̱a̱ŋ guäthni. Yes, sometime. Tha̱a̱ŋ guäthni. Question number 11. Well, Kɛliɛn. Will you leave before? Will you leave before? Gua̱a̱th ɛmɛ thiec kɛn i̱ ji̱. Will you leave before? Ɛn thiec question ɛmɛ mi jiök ji̱ ɛn ɣöö ji̱n bi jiɛɛn kiɛ bi mal jiɛɛn. Will you leave before? Bi mal jiɛɛn. Ɛnɔnɔ dɔ̱ŋ mi tëë gua̱a̱th mi wi̱i̱ thi̱n. Bi mal jiɛɛn kiɛ bi mal wä raar. Okay, will you leave before? Bi mal jiɛɛn kɛ nhiam. Dee dɔ̱ŋ dee thiec ɛn dee thiec ɛnɔnɔ. Bi mal jiɛɛn kɛ nhiam. Kä ji̱n bi mal jiɛɛn kɛ nhiam. Dee kɔn kä la̱th kui̱c ɛmɛ. Kä ji̱n bi mal jiɛɛn kɛ nhiam. Will you leave before? Kä ji̱n bi mal jiɛɛn kɛ nhiam. Dɔ̱ŋ dee loc maybe, not sure. Maybe mɛ cärɛ kɛ dɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ, duŋdɛ cänɛ ŋäth. Duŋdɛ ɣöö cänɛ ŋäth. Simply. Maybe, not sure. Kiɛ deri duŋdɛ ɣöö mɛ deri woc deri lar cänɛ ŋäth. Dɔ̱ŋ. Deri dɔ̱ŋ deri gɔ̱r dɔ̱ŋ. Cänɛ ŋäth. Simply. Deri lar nɔnɔ. Maybe, not sure. Not sure jɛn cuali cänɛ ŋäth. Maybe lot ni dɔ̱ŋ. Question 13. Do you know the delay? Do you know the delay? Deri loc i̱di? Do you know the delay? Delay mɛ mi ci jääny. Okay, mi ca ji̱ thiec. Do you know the delay? Ji̱n ŋäci jany. Do you know the delay? Ala mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ jääny. Ji̱n ŋäci janydɛ. Do you know the delay? Ji̱n ŋäci jany. Canɛ min gɔ̱r jany kä ruaadɛ. Ji̱n ŋäci jany. Do you know the delay? No, I don't know. Dee lar ey. Cänɛ ŋäc. Ey. Gakɛ jɛ cänɛ ŋäc. Ey, ɛn, simple, deri ɛn gɔ̱r, ɛn cänɛ ŋäc. Ey, ɛn cänɛ ŋäc. 15. Do you have an appointment? Do you have an appointment? Ji̱n ti kɛ gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n, dee kɔ lar nɔ. Ji̱n ti kɛ gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n. Kiɛ ji̱n ti kɛ gua̱a̱th mi ca ji̱ cɔl thi̱n. Dɔ̱ŋ, but this is not invite, eh? Ci not when somebody invite you, like, do you have an appointment? Do you have an invitation? Banɛ mɛ appointment mi ca ji̱ cɔl gua̱a̱th mi wi̱i̱ thi̱n. Ji̱n ti kɛ gua̱a̱th mi ca ji̱ cɔl thi̱n. Ji̱n ti kɛ gua̱a̱th mi ca ji̱ cɔl thi̱n. Yes. Dee lar di, soon, kɛ pɛth. Ɛnɔ, yes, kɛ pɛth. Ji̱n ti kɛ gua̱a̱th mi ca ji̱ cɔl thi̱n. Yes, soon. Kiɛ dee lar, kɛ pɛth. Nɛmɛ dee ji̱ luäk kä jɛn Nuer Language School. Ɛmɛ go̱r nɔ ji̱n bi nyɔk ɛ wee kä tin canɛ ŋi̱eec gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bi rɔɔdu li̱ŋ kä nyɔk kä bi nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pär ɛ jɛn ɣöö bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kä bi car bä bi jɛ a thop bi gua̱a̱th ɛmɔ mi tëë mi ca gɔ̱r ɛ jiäk kɛ ɣöö bi correct bä kä comment section. Banɛ jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.